Alah, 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 alah. Ado main urang kelereng, ah. Ayo, ale. Kacau. Hoi, hoi, lah, lah, kelereng siko. Weh, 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 weh. Nah. Nah. Kelereng, ah. Bayar mudah le, dah, bayar kelereng ko. Ampek ni main, ampek ni main, ah. Bagak siko. Weh, ma tu kelereng dia, nah? Jangan ambil, jangan ambil. Aduh, roh. Oi, nak, nak, nak. Kelereng dia tu. Main dulu aja. Apa jadi suara ni? Ah, melawan lagi dah. Lah, lah, awak main ni. Ada apa, ada apa, gating. Tak ada. Ah. Apo abih nyo den, ah? Ah, ndak malu abih tu, mati lah. Kok mati lo den, abih ah? Mah dakek di garis nyo, ah. Liak ah, ndak mati den kan, ah? Ah, mati nah, barajangko nyo. Kok gali wak lah manang den apo-apo lo. Ah. Oi, cadiak. Nampak? Nampak lah manang kalah. Kalah kau ngah. Ah, bako, manang. Awe. Ah, lah. Ah, cubo awak jangka. Kalah, ah, mati, ah. Ko manang namonyo, ah. Kalah. Ang jaleh lah kalah. Untuak den buah lai. Ndak ado roh, ndak ado roh. Latihan lek, latihan lek. Eh, bawang ko. Ndak ado roh. Ah. Latihan lek, latihan, ah. Bawang ko. Bagali, ah. Eh, bawang ko. Ah. Abu guru. Abang jago. Abang jago. Abang jago. Yeah, boom, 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 boom. Abang jago. Abang jago. Sorry, Bang Jago. Ampun, Bang Jago. Datang emak sado, eh. Isuak dibom, isuak. Mati rumpuik sado. Aku manggih ko 2 jam 30 minit, sambah 1 hari lai isuak babuah. Suaro a tu? Sia tu, Bak? Ondeh. Anak den, ah. Apo lah ni paja kau? Oi, jahek mah. Ba jahek dia, Pak. Mati anak dia. Baiklah mati baru sinan. Mati, oh, lah gaek gitu je lah. Baik, baik lah. Sakik, Pak. Apo ni baca tu, Den, ah? Apo, eh, ang? Nyo kalah kelereng apo ni, Den? Eh, wah. Sakik, eh. Tu tingga lah, den jawek, ah. Eh. Mangabak kan, ya? Ampangan, ah, Den. Wes, hebat deh main kira, wah. Sakali ko deh main baru, yo. Access denied. Pulang lah dah. Kemana pulang? Eh, ang capek bana pulang beko lah. Pulang lai, bini uda manunggu. Beko lah, lah pulang leh. Lah. Hebat main salo. Weh, hebat. Kocak ah. Iya tu. Oh my God. Oh my God. Awang. Kata izin apa? Kau ni jual. Bagus, Bang. Makon tinju anak den. Anak den nyonceng ka dalam banda. Lah takut. Inyo gali main kelereng, Pak. Anak-anak gali. Dari tu dah. Pulang sudah lah. Ayo. Pulang lah. Ang pulang lah. Sembahyang jo kaki gua. Awak, awak duo lah. Ah, kasan ndak dapek dah. Ah. Wah, ang maninju batang pisang mah. Mangang kecen den gilo ka anak den. Yo, tapi ang tinju batang pisang den, sudah malayu batang pisang den ang tinju tu ah. Iwak ang nan gilo, den maubek ang dulu mah. Yo, tapi den maubek ang lo. Jadi takana ang dulu. Ang lambuak paja tu ka batang pisang mah. Alah, eh. Kini nak talok dek malareh lah, bigi dek nu lah. Ibu dah kadang api dah wabak ko. nyang, ai ginyang, nyang, nyang, ai ginyang, nyang, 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 baranang, baranang. Oi, iya, iya, iyo. Lamak lo buah cupak. Apa tu? Buah cupak. Ma, buah cupak ko buah palo mudo, ang kudok-kudok. Eh, hei. Cupak. Eh, iyo, meleset ang mah. Picok lo. Lamak. An lamak dah. Buah palo ang kudok-kudok. Ah, nonton. Film Cinta Orang Ketiga. Wih, seru mah. Ku menangis membayangkan. Ku menangis. Membayangkan. Menangis. Ah. Bola, bola. Ku menangis. Gol Saleh, gol Saleh. Wih. Ha, gol. Ah, gol. Ah, tu paja tu merokok ya. Masuk dah. Wih. Ah, rokok eh kau. Woi, Amsterdam rokok eh. Amsterdam ah. Dak dirinyo padam. Ai, lamak. Eh, iya. Ah. Cupak ni mano? Tu buah palo tu mah. Wes, gol. Ah, masuk. Gol. Ah, tengok. Gol. Deh, gol, gol. Ah, tu ah, eh, eh, hampir lah. Eh, Gilo. Kalian. Lambut, lambut. Mati ya. Lambut, lambut. Aduh. Dah lah, pai, pai, pai. Mati ya. Gol. Gol, gol. Ko jadi saksi dulu. Takana batang pisang ko, Diang. Lain. Dalam gadang-gadang batang pisang ko, ha. Eh. Dia pandai basaluang. Nah, eh, cek dia. Lah, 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 lah. Buncah lah abah tu beko ah. Oh, iyo dah. Dah, awak lain. Ah, mantap. Aduh, apo-apo, Pak. Dalam lapor dah. Dah lah. Satu, dua, tiga. Lately, I've been thinking, I want you to be happier. I want you to be happier. Don't you ever leave me, don't you ever go. In the cold light of day, with a flame in the wind of the fire, we begun. I want to change my mind. This just don't feel right. Yalah.